damat panaginan tayo. Tapnuhan lang trabaho, inuhan lang may serveti na yung materyalan ng banbanag iti ararami din tayo. Masapol nga ikan tayo mo isunay iti aldaw para inkwana, ikan tayo mo iti importansya iti aldaw nga may paay kini Apo Diyos. Ta siyak idin, tas may isang testimonya. Iti hampay nga imunot iti pamatik kini Apo Diyos. No, aldaw iti Domingo, kat ado na iti trabaho nga hangin ko nga nailipas iti aldaw nga pinagtatrabaho. Kapungarot napatag iti na material nga banag kanyak. Imbis ko mga mabanak nga agdimong, tamabang lang ilipas dahil trabaho. Isutun una, tati dagi panunod ko, dagi nga rod na materialan, kan dagi pagbiyagan, wino kahit ko nga umarun siya, wino umadado iti apitek. Kasi iti nakaipukusak kidi, so nga iti baybayag, gabuti kinaanos kung kinarikta na iti papastor nga may mga kaskasaba, mga dandanon iti sasaw na kulos iti barangay nga naman pa'y medyo nasulunod, medyo bantay mo lang iti kakapsat ng kalbo, na kalbo amin, hangin nasulunod ito yung iti kay kayo. Kapo iti kinariktada, wino kinagagitang umay mga dandanon iti sasaw na kulos, nalukuyak. Kaputa nakita kung kasano iti sakripisyo da nga umay nga mangidandano iti sasaw niya Apo Diyos. Tayo di, jayan mi hampay nga iti makadaming logan. Magbag na iti maus-usar ng mga kasaba. Iti pastor midat ang agdama magmag na. Uray kasano iti pudot na lala sa atin nga latay iti kapkapudutan magmag na ro. Sumangpot ijay palaymi ito, ijay palaymi nga nagtagos. Hangani sa tsadya, nga ijay palaymi iti nagtagosan na. Kat makita nga permi iti banbanog na, kung permi nga limlangot na. Kat utubot, nga ijay nga sakripisyo da, na kami nga dandarunan da, di mi manlaang ikan iti patid na, ijay nga ararami din da. Nga sakripisyo nga permi gayam iti banbannog da nga way mga dandanon iti sasaw na Apo Diyos para laeng para kada kami nga bumarangay ijay barangay ni ket ijay nga namiris ko wino nautob ko nga para kada kami gayam ijay pinarugget da wino pinaanos da nga may mga kaskasabay iti sasaw na Apo Diyos. Ket manipod iti nga kadayjay nga gundaway dinisisyonak o dinisyonak may iti nga kasawa nga hamin nga liwliwayan iti nga pinakigimong agsipot ta kaya mga nakasurat dito sa una po Diyos na imbaga na nga dagayam iti aldaw nga para panagtrabaho para may serbi lang iti bagitayo. Ket adamot iti panang trabaho iti na espirituan nga panagdengeg iti sa sao ni Apo Diyos. No dito ayan yo no paihang Domingo Sabado may bilang lakta daytoy nga aldaw nga pangidayaw kina Apo Diyos kay sumurod iti naka schedule dito ayon no kapagsat. Isu nga kada tayo matattao oray nyaman nga aldaw ti nakabatang wino anya nga gundaway ti nakabatang panangidayo tayo kina Apo Diyos no lagit di ta aram din tayo may isa nga nagtulnog tayo wino nagtulnogan tayo di siya sa una nakapagtulnog tayo kinkuha na ako parin ka dito isa sa una nga imbaga na nga aldaw nga panaginana nga may sirbigayang kinkuha na pagurmot lang kada tayo dito nga sasaw na Apo Diyos kakapsat no lagit di tayo iaramid tayo. No, iaramid tayo kung itungpal tayo dito nga bilbilin niya Apo Diyos. So dito may isang bilin na. Nga aldaw nga nasantuan nga para kinkwana nga ikan tayo kumaitipatid na.
Ikan tayo iti importansya nga hanlaan nga may sirbi nga kanayon iti bagi tayo iti ar-armidin tayo. Numampay napatagmot iti may sirbi iti bagbagi tayo di napatag di na yung materialan nga panbanag. Ngem masapol nga maibalang suminno pantay kuma iti panagtrabaho tayo iti espirituan ken na yung materialan nga banag. Ngamin no hantayo nga aramidin dito nga kasmay sa nga bilin niya ako Diyos kaya rigan na nga sasaurin tayo. Ta inakuman tayo amin ng aldaw, kanya tayo amin ng aldaw. Awanin din tayo nga para iti Diyos. Nga iti Diyos, iso tigapunan no apay nga da tayo. Nawan niya ako Diyos, awan tayo. Dito tiri pang panunutin tayo kakabsat. Nga masapol nga datay kayang nagtamuyod kinagtunog kinapo Diyos tapno makapagsupat tayo iti ayat na kada tayo nga tattao. So nga dito launay iti may isa nga nawatak idi na nangigak nga sasaw niya po Diyos nga isumot iti nakapagbiligak o naka tignay dito riknak iso nga nakapagdesisyonak idin nga oray anyaman nga kapatid iti trabaho hankon nga lilawayan iti inak pinaggimong. Tano adu iti hankon alpas nga trabaho itatanda na awatak nga di kinapatid iti sasaw na po Diyos hankon nga ituloy iti aldaw iti domingo ituloy kuntong tuno malpas iti pinangiti dayo ko pinkuana nga iso dito iti amok nga maysa nga panagtunog kina Apo Diyos dayjay umay pinangiti dayaw at ang amin din ko namin DJ Salmo di 150 nga yung pagkami dyan nga dayawan niya Apo Diyos si tayo amin nga pinarasuana nga sinibiyag datayo nga tagtao datayo iti sinibiyag nga kapatgan kinkuana nga pinarasuana datayo iti special para kina Apo Diyos iso nga datayo inikan na iti kararwa si tayo iti nagdidan na iti nasantuan ng Espiritu iso nga datayo iti maysa nga kagasatan nga pinarasuan ni Apo Diyos ket nagitidagduma nga pinarasuan awan iti kararwada datayo lang iso nga may bilang tayo nga kagasatan nga parasuan ibaga tayo iti bagi tayo nga nagasat tayo nga pinarasuan ni Apo Diyos iso nga madidayaw ni Apo Diyos dagiti da nga sasauna nga talaga nga iso da ito iti maka pabilog kun makapagdugod iti pamati kanya po tayo nga Hesus Kristo kaya inikan na tayo iti kundaway nga agpili inikan na tayo iti pagpilian tayo napilian tayo iti biyag uno dayjay pakadadalilan ket amok iti bawat maysa kada tayo pilian tayo kumadayjay napintas nga pagtungpalan tayo kaya inikan na iti tao iti duwa nga pagpilian biyag nagnanayon wenno biyag nga pakadadalilan ket datayo nga mangiwagbaga nga Kristiyano wenno namati asapol nga makita ko makadatayo daytoy nga makita ko mati bunga na iti panamati tayo kina Apo Diyos nga hantay lang magna iti sao no dikit di adda iti aksyon na adda iti aramid na babaen iti panagtunog ken panagtungpal tayo iti sasao ni Apo Diyos may isa nga pinangiramid pinagtunog kina Apo Diyos dito hantayo nga pinangliway iti pinagigimong iso ti kunani jay Hebrew 10:25 nga diyo liwayan tingkay pinagigimong kunani jay iso nga dijay dito tayo nga makita nga no kasano iti ginaimbag na Apo Diyos kada tayo nga ikan na tayo iti kundaway ikan na tayo iti pagpampangunutan nga hangkit din nga dagos nga ay kan na tayo iti bibigra iso nga DJ da nakasurat DJ Matthew DJ 6:33 DJ tayo nga makita nga no kasano iti ayat na ni Apo Diyos kada tayo nga malaksid nga ramidin tayo da tayo pa iti napaguran DJ Matthew 6:33 nga imbagano jay nga umununayo nga sapulan iti pagarian ni Diyos kanitong palan iti pagayatan na ket amin dagiti kasapulan nyo maitida ket no panunutin tayo muna sa yat dahil kakabsat paburmot lang kada tayo gayam no muna na tayo nga ipang pangrona ni Apo Diyos
Dahil hindi ka sa pulang tayo, may sabot da. Kahit nangaroon nga sa uwan, no adda nagidi banbanag nga kailangan tayo nga awan kuma kada tayo iti ang daw nga panagdadayo kini Apo Dios. Ket noon unahin tayo lakit ding sa pulit iti pagarian nawin mapantayo idayaw isuna nagidi kasabulan tayo mapaagdada babawin iti panakabalin ni Apo Dios. Isu nga pangpangaroon na tayo warod nga birokon iti pagarian na. Ket iti pagarian na adamot lang kada tayo kakabsat nga tao. Kada tayo iti pagtaengan ni Apo Dios. Idid na kada tayo iti Espiritu Santo ket nagnaidon iti uneg tayo. Ket daytoy may pakita daytoy magpakita tayo iti pamati tayo iti pada tayo nga tattao. Kang runaan kanagilihan pay nga nalawakan winuhan pay nga nakamo iti sao ni Apo Dios. Tayo di may sakmot nga dati na iti as may nga testimonyo kidi may idi hanap pay nga namati. May sakmot idi nga nabisyo. Ado nagdi bisyo idi nga aranang midit nga hanggayang may kanunong iti pagayatan ni Apo Dios. Isu nga di kidi nga bisyo kidi ti panakaamok mayak tayo sumur ti panakaamok ti tao. Tayo di makaparagsak iti bagina isu ti amuna nga napintas. Tayo di uray nga bisyo iti bisyo magunak agtabago uminom agsubal. Ket idi ranang bidik na giday permi nga ragragsak ko. Dati among maruget dati ti kuskusto. Ngem idi mamuak iti sao ni Apo Dios dito gayam nga pudpuno ti ayan iti ragsak. Dito sa ninong ni Apo Dios. Dito nga marik na gayam iti pudpuno maragsak nga sa angkit di nga dijay ragsak nga nailubungan. Nga naman pa'y dijay ragsak nga nailubungan pudno nga maparagsak na ka nga pakadadail lang ba't gayam iti tumpaw na. Ket no daytoy umasidag wenno mapan iti pakadidayawan ni Apo Dios daytoy ket adda pay adda gururay nga gungguna para iti tao nga agdulnog ken mayat nga payturong iti pagarian ni Apo Dios. Isu nga daytoy nga sasao ni Apo Dios ket no daduman mo pay nasakit hantayo nga laan nga makapasakit iti rikna tayo dili di alaan tayo nga adal tadi iti ket pabormat lang kada tayo nga tattao. Datayo iti may kan iti benepisyo o bayan iti pinagtulnog tayo kini Apo Dios. Nga saan nga dayjay tao nga ham nga imay winuhan nga imay nagdadayo kini Apo Dios ti may kan iti benepisyo no dikit di datayo matlaen nga mismo. Pabor kanya tayo matlang kakabsat no agtulnog ken ramidin tayo iti pagayatan ni Apo Dios. Isu nga maridayaw ni Apo Dios dagitoy lang sasauna nga isu manin iti inak na ibingay kada tayo masakti pagkaskasabag at hanulay nga didok ta hanak mo't unay nga nalaing ken kang runana nga hanak nga hangko mo ti English talaga nga hang nga nakaagaw dahil bigab sa tiyo. May sak nga milidi nga nabalok nga kunada isu nga hanak nga nakaadal. Awan pulos iti naragpat ko nga adal isu nga iti pinagrikinak kidi idi mandaran dak nga kasaba talaga nga hangko nga kayat ultimo na iti panagpasa ket marigata na. Ngem kapungarod ta ni Apo Dios iti gapuna no apay nga may kasaba iti sasauna inaramid ko kas may nga pagtulnog kini Apo Dios ket isuna iti may didayaw no apay nga hindi ko na nga humong iti basa jak nga ipagpagarok nga hindi tumakderak amukmut gayam basiken isu nga madidayaw na Apo Dios kanang di nga nararamid nga iti biyak ko ano pay awan iti nagadalak nga kunak ini kanak iti sirip ken lain ken bigbigak nga isuna iti nangted iti talintok tapno iti sasauna ket adang may danon kumot kan iti tao nga hambay nga nadanon iti sasauna ni Apo Dios nga naman pay dito ayan yo
makita nga ron nga mas nabilbilit kayo tayo ng media ayan mga kunat. So nga manidayaw na ako Diyos kada tayo amin nga kapabsat dito nga barangay. So nga kapuiti ayat niya ako Diyos kada tayo ada iti dandaron na mangi pagpabilog uno mas ada pay nga manayunan hindi pa nakaammo tayo nga naman pay adun nagdiammo tayo siguro nga linawon iti Biblia kada iti mas usar dito nga nalain uno nasirib nga mangi mangi daldalan kada kayo dito nga baryo adalat tamot nagdi pangpalpalagip na ako Diyos kada tayo sa sauna nga naman pa'y maulit-ulit ngamin iti kunada nga agas iti manglilipat ket isu daytoy palpalagip ket isu daytoy sa sauna ako Diyos ti kanayon ng palpalagip kada tayo kutabsat isu nga maridayaw una isu na nga ito yung agpatinggapay lang iti sa sauna ako Diyos ngayon tayo pagiin na dalan ket no dali may nayon ni pastor isu nanto iti makaamo nga mga ngayon iti dito nga inak na ibasa yung maridayaw na Diyos kada tayo ko tsakbay na kararat tayo managayakin managparabor nga Diyos may yaman kami ama iti dito yung aldaw ada kami taptang ng tipon-tipon iti dito yung napakadidayawang katagyaman kami o Diyos iti sirip kinlaing engine mo kada kami nga pada-pada iting kami ng dungig kada gito'y nga sa saom katadang nga napabilag napapigsa kami gako ita dagang kanayon ng mga pagpakawat kada gito'y da kasi nga rood iti pangtilan mi amin nga gloria dayaw kong katagyaman amin na gito'y dawat pagyamanan may tinagan niya po ng Jesus amen. Hallelujah. Maridayaw niya po Diyos, hindi nga naibingay ka na tayo. Well, nalawag mo tayo nga naibishare, naibingay nga ada ipipasot niya. Ano ada ti kukwa niya po Diyos. Iso nga makita tayo ngayon nga kwa. Saan nga amin inted ni Apo Diyos iti tao? Ada ti inbati ni Apo Diyos nga para kinkwana. Nga ited tayo. Kat nang tayo mo, tinay niya patatay day Exodus nga gilin ninyo bial daw apan na ginanak wala na ijay. Kat mabaling nga saan nga pari-pariho di al daw ta kasparang kanya tayo kat Sabado niya. Kat dinaduma Domingo kat iti importante ijay kat ada di jay maitud na ilasin nga para kanya Apo Diyos. Iso di pangkunaak nga saan nga amin kat inted ni Apo Diyos iti tao. Ada di inbati na nga paramot kanya na. Iso nga indumal daw tinted ni Apo Diyos kanya tayo. Amen. May sangal daw ti inbati na para kanya na diay. Nga iso di iti kuna nga panang unor tayo. Panang dayaw kanya na. Hallelujah. Naman pa'y tayo nga kompleto nga ito di jay po nga may sangal daw. Ngam lagi pun tayo nga ada di jay nga pasut lata nga ited tayo para kini Apo Diyos. Kasmuta di jay kwamut lang di jay ensure ko tayo may pagdupot lang iti panigited give iti tithes and offering nga adalat na di jay mot inbati ni Apo Diyos nga para kanya na manutin bati niya Apo Diyos para kanya na jay maikasang apulo. Naman pa ikunan iti daduma nga nawaswasan talintag ko na da. Dahil tigat bilin uno lintag ijay daan nga tulag ko na na. Ngam, ada di jay lintag nga in may tinungpal ni Jesus Christ. Ngam ada di jay tuloy-tuloy nga mayar arami ingga na palang tata. As para kumada ito'y naibingay kanya tayo nga may kapitong aldaw, saan nga lintag na ito'y? Saan nga lintag nga inaramid uno na ito'y kini Moises nga isuti mayat adal iti tao no di kati lintag nga mismo nga nagtawag kini Apo Diyos tagti mismo nga nang ibaga ni Apo Diyos. Mawatan nyo. Kikinawatan ito dyan. Mismo nga ni Apo Diyos iti nang ibaga nga kuna na ngilinan nyo ti may kapito. Ada di jay naman pa dito idaan nga tulag ada nga dagi jay linlintag nga
inted ni Moises kadagiti tatawi di tagapugaron iti panagsalungasing iti tao. Ya. Nga kadagiti daduma isu di jay pag di ngay pag ibagbagadangay nga awanan dayta nawaswasen dayta nga linted, awanan dayta nga bilin. Winaswas amin ni Apo Jesus dayta, ada di nga magtayo. Ngem di ko nagkaroon ada di jay may tinungpal ni Jesus Christ ngem ada di jay in may namot nga if in may isuna tapno itikas taket ituloy tayo nga aramiden. In may isuna ijibiyag tayo, inawa tayo isuna kas Apo kan may salakan itibiyag tayo. In may tapno dat tayo nga saan nga makinkaya ket kaya tayo nga ituloy. Ituloy tayo nga aramiden. Isu di jay nga jay may sapay may nayon ko lang di jay basit di jay. Isu di jay kunan ni Apo tayo Jesucristo nga no sana ka pumanaw kunan namanen. No sana ka pumanaw, no sana ka sublik ni Ama, dinto umay kada kayo ti espiritu ti mamagbaga. Iti purpose no apay nga in may ti espiritu ti mamagbaga isu di Holy Spirit nga adadalan tayo. No apay nga in may ti Holy Spirit ket isu ti umay nga mangitud iti bael kada tayo nga mangiaramid. Tasan tayo nga kaya nga aramiden nga bukbukod tayo dagitoy da nga sao ni Apo Dios. Isu nga in may isu na tapno DJ kayat na nga ituloy tayo nga aramiden ket maituloy ta. Tano kuna tayo nga dahil kita ket linted lang deta panagngirin itinem nga ay may kapitungan daw. Linted deta panagito di kita isu linted deta kasya nga manyaman di kita nga pagpagada nga linted nga kunada. Numan pay ada dagiti linted nga talaga nga saan tayo niyang aramiden gaputan ni mismo ni Jesucristo ti nang aramid. Isu na tinang aramid para kanya tayo. Anya di nga linted. Isu di jay panagi daton iti jay mapuuran. Jay mapuuran ken di nga jay mapuuran so di sinupuring jay. Isu di jay aramiden da idi gapungay ti basol iti tao. Agpo da iti animal, kas pa kuman no baka kuma no nyaman nga klase ti billi kasi kalding kasi isu dagi jay pupuuran da idi nga idaton kini Apo Dios gaputi basolda. Isu di jay ti in may winaswas ni Apo tayo nga Jesucristo. Isu nga tayo tatan iti New Testament saan tayo nga aramiden dagiti da nga klaseng iti panag i-offer kung offering nga tayo agpuri ti animal nga idaton kini Apo Dios kanen. Ta ti purpose ngamin di jay kapo di basol tayo. Ket iti gamin na tayo nga para iti basol tayo ni Jesucristo. Hallelujah. Isu nga maawatan tayo nga saan nga amin nga ada dito Old Testament ket kuna tayo nga awanon ti bisa na. Adala ta bisa na kas pare dito ni insier di kapsat tayo. Ada pa lang bisa na dayto. Isu nga ron nga dayto ket isu ti na schedule nga aldaw nga umay tayo panag dayaw kinkuana. Numan pay aramidon ti personal nga panagdayaw jay kariyaban palay tayo. Ngem adala ta dayto at least once a week nga umay tayo nga panag-ordo nga mangi dayaw mo kinkuana nga kas at may sang nga agkakapsat kini Apo Dios. So praise God iti dijay nga dang naibigay kada tayo nga ikan tayo iti importansya uno patag dagitoy dang sao ni Apo Dios ta di kunan mo lang ti kapsat nga tayo ti mabinipisyaran kada gidya no aramidon tayo. Saan mo ket nga sa bali iti mabinipisyaran tayo mismo lang mismo. Hallelujah. Thank you Lord God. Ket diay kadang mainayin ko mo ni nga mensahe ni Brother Alfredo. Hallelujah. Nagapo iti Isabela. Ket kas mapantayo ko iti communion ta second Saturday kata mapantayo iti communion. Ket ni waras ito di ko. Kabayatan ako nila waras ada nga kanta tayo. Kanagiti mawarasan nanyo pay nakankanan tagigidan tayo nga mang kakanten mang inom iti dayto nga na isa na para iti communion tayo. Mga nakabagay.